Республикӑри мӗнпур шкулта халӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне сӑрласа ҫӗнетеҫҫӗ, теприсене тӗпрен юсаҫҫӗ. Шупашкарти вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта ӑс пухакансем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хӑтлӑ спортзаллӑ пулӗҫ. Уйрӑмах самбо мелӗпе кӗрешекенсемшӗн пысӑк парне пулӗ ҫакӑ. Самбо – ҫӗршывра, ҫав шутра пирӗн регионта аталанакан спорт тӗсӗ. Шупашкар хулинчи вӑтам пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкулта самбо секцийӗ чылайранпа ӗҫлет. Икӗ профильлӗ класс кунта. Пӗтӗмӗшле 150 ача ҫак спорт тӗсне суйласа илнӗ. Миҫе пултаруллӑ самбист ҫак шкултан тухса тӗрлӗ ӑмӑртура вӑй виҫмен пулӗ. Шел те, шкулта аталанма майсем ҫителӗксӗр. Спортсменсем пултарулӑхне аталантарма маунтинбайк центрне ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне вара лару-тӑру улшӑнӗ. Шкулти спортзала юсама пуҫланӑ. Кунта самбо секцийӗсем иртӗҫ. Строительсем демонтаж ӗҫӗсене вӗҫленӗ. Ҫитес вӑхӑтра электроэнерги пралукӗсене, вентиляци тытӑмне ҫӗнетӗҫ, ӑшӑ килекен ҫӗнӗ радиаторсем те пулӗҫ. Пур ҫӗрте те илем кӳртӗҫ. Унсӑр пуҫне ачасен хывӑнса тӑхӑнмалли ятарлӑ пӳлӗм те пулӗ. Юсав ӗҫӗсене ирттерме 3 миллион та 400 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Объектри ӗҫсене шкулсенче самбо спорт тӗсӗ федераци программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ӗҫсене строительство организацийӗ ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртать. Ҫӗнӗ спортзал ачасене спортпа туслашма хушма майсем парнелӗ.